Hwnkhe jotono sari kaham, haino haino jotono lamsogo ani tei kaisa kwtal vlog o. Hwnkhe tini bo haino sari ni simi se vlog start ma khaisio, phungo pailaiya cherai bai, hwnkhe khlaijaya wngwi thango. Hwnkhe norokno phunukgano thaising ani logi ni bazar ni tam. Iko muya ha kwtwi, thaising ani pai kwlang phaio, taklai bosor ni puila muya ha kwtwi. Hwnkhe ang tini borok ni bono sai tongmani, nwng tamo muya paiya paiya hinwi, hwnkhe boto bazar o thangna somoi kwrwi, hwnkhe tini khe chini nok gana bazar o ongkhorkha muya ha kwtwi, hwnkhe tongthok sukha tini muya ha kwtwi manwi. Pura kaham kaham kormo kormo. Mono tini horo chanai, hwnkhe tei muikhum manwi phaikha. Omo muikhum khe tamsa kosom kosom sai maya, buphang ni muikhum hinwi sa wngkha bono. Buphang ni muikhum bo se kuphur se wngkha, omo hai tang kosom wngkha ang sai manya. Tamo buphang ni wngkha. Naigina muya bo muikhum chajakno, hwnkhe ma tongo muikhum chai maya, hwnkhe muya simi phano chajakno ang bo. Hwnkhe ang swnamnai khe sab sab pore. Eit, aming sina di. Hwnkhe oro hwnkhe ani papa thujak. Bo thaising wayingo thui tongma se do hwnkhe dudok khaijak sijamani. Hwnkhe dudok chari bai male. Oro se muktwi lai tong sio. Hwnkhe gunda kotorma swngna bai swngya bai wngwi tongkha ta. Hwnkhe tabuk wayingo se twlangkha hwnkhe bo sijai de thana bo kiri tongkha ang. Bono wayingo se twlangma khe bo ang muya swnamna hinwi tongo ta. Hwnkhe ang helama muchung sugo, hwnkhe tamo se taklai bosongno puila muya bwla hwnkhe kitano to helai mankha mo, hwnkhe bono ang bono helai rwna muchungya ta, ang helai rwna muchungo. Hwnkhe ma agi saman tongo, muya kwtal, bini moso kwtal no muya kwtal bai chana hinwi, hwnkhe ma masa no saimaya ta, masa charino bini moso kwtal bai thailai tongbai kha mani moso kwtal. Oro chini nok ulogo no swkang video no phunukha, tabuk khe bwthai kwbangma wngkha, kisa phunukmani moso kwtal eko. Mo hachal no tang zoom khaima bwlang khe poriskar kaya. Khe uyang ni to kwbangma thaijak, hwnkhe yang ni bo jotono thaina tongma khe ta. Eko jaga ni thaijak, sijak yang tong kosom da tongwi. Baba khe muktwi lai sukha. Ma zoom khaijak thamai se bai tongkha le bokhorogo. Hwnkhe thui tongjak baba kha. Hai khe tang khe ri roi tongo. Kisa kisa khere khere oi tongo to. Mama, nwng chabai kho da? Chabai kha? Ha? Sama sung de phiya. Mokhe bugini chao bugini. Koi thui tong. Ai, engko didi. Ado yaksu. Muya bai tini chwng muya kwtal no mo. Gini khusi da. Muya kwtal chwng moso chal ni moso kwtal. Moso kwtal ni nana, ta sar no sung dai ni nana. Beng thaga ni nana, moso khama hom te. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang muya khugwi tongo, papa bwsai sini phat phat khuksigwna hinwi. Gita hinkhe papa no mwrwgwi tongo, papa mayungo thujak, bono bisnani tisa wayingo tisa kapaikha ang. Hinkhe mama hinkhe to ang waisa achugo kok sao waisa bisingo thango haino cherai bai tamo miligwi tong tei ang waisa waisa khe. Hinkhe muya himnai khe kwtal no wngna, raphuru mane bwtwi gwnang wngwi tong ta. Bwtwi ongkhor khe hwnkhe kuchuk kwtal no wngnai. Yakhe muya kwcham khe to ransa ma wngwi tong bwla. Hinkhe phat phat helaiwi paigwna, hinkhe helaiwi pai norok bai teisa ang malainai. Eko ang muya helai paikha, helai pai swngkha. Chini nogo khe phaisa nangum swngkhe. Gan mama khai ano rwkthar mang se tong sio. Chudiya, chudiya. Bo khe sikla wngwi mathe akani video kaina po. Ang khai kaijak tei mathe akani. Papa no mwrwgwi tongo, kasini ma muya no suya hwnwi ang wngwi kwlangsinai, ta rwgwi kwlangsinai. Hwnkhe ma phano songtong, ma songya ang phano songnai. To baba to tabuk rwk kwlangna. Hwnkhe tabuk oro muya rwgwi kwlangsinai. Hwnkhe. Damsa swngjak muikhumu mo tam muikhumu. Bikhe wngkha muikhumu ni sapo. Tamse kamo. Buphangni. Ang khe tang kosom kosom wng tong ta silai ni kosom tong. Muya o nwng chai maya wngkhe riliya ta, riliya wng tong ta. Nini muya, muya bai nwng nini moso kwtal chana nai tong. Ani papa bwsa kha ta khai, hwnkhe bono sarik sarik kisa kisa berai rio. Hwnkhe tabuk kisa chwng lama berai lainai tei papa no bamwi. Hwnkhe muya hwnkhe tang rwgwi riklang thangkha. Hwnkhe sarigo sanja hwnkhe songsinai ta. Sanja song. Bo kisa kisa kongrai manjak tong hwnwi bono T-shirt chumri rikha kaisa. Mo hwnkhe bini nana rimani nana kwchar. Beru, beru. Ei, mwnai. Mwnai, tamo bai? Nang bai bujani. মিলার মানুষ খায়া খায়া শেষ। Tarik, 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 dek. Ya, pikir, ya, pikir. Ora apa tep chemical mix kanya kok kasih nang mana nih? Iya, jelly karo. Jadi. Sachuk, Belgaum sai tong bai kha. Tobo hoise duita kham. Ko chini thaipung kaisa, ono chwng thaipung, ko chini thaipung, tabuk taklai se thaio. Ho Belgaum thaichuk thai ko aja, chini nong kanai ta sia. Baba jama. Khe thaising ano baba no berai re akon tokha. Khe berai khe tiksa bini mood kaham wngwi thango. Hwnkhe ta khe kisa khe rogwi tongo yak cha chawi. Tam baba, yak chawo. Babali. Babali akal kaham kaham chi ani baba khai. Baba khai akal kaham kaham chi. Kongrai manjagwi tongkha bo. Haichungo khe kungdui kisa kisa phai tong sidi borok bithi charikha bono hai phano. Tei waisa wainwi swk chana nango. Bagwi kisa kheng kheng kha di borok hwnkhe bukung kuphung jama hinkhe dud chai maya wngjagwi. Papa, ulo khe bithi chariwi se bo kisa thusio de borok. Sari hwnkhe kali mangno bo beraio bini ma bai. Ya baba. Masina yak nang chai tongna hajiko. Ase thokni yago chini da tong. Yago chini da tong. Kwtwi jeng tongni yak. Papa. Kwtwi jeng tongni papa ni yak. Papa hwnkhe bini nana bai tabuk, hwnkhe ang tabuk muya songsigana. Khe muya khe oro kutuk tongo, hwnkhe oro khe kutuk tongo, alu buksa rikha. Ang bagwi songwi, bini baba khe chaya pala bai chana muchungwi songwi buksa rikha, tabuk tongo thum. Tamo laya? Nana kharsa kha. Muktwi lai thangkha. Iko, muktwi lai hinta mokol se kusung kusung. Ma te thusu. Ei ta khabang ni. Dud ma baba na. Oro ani muya ondro kutung kutung mani pekya muya ondro. Hwnkhe mama khe kisa chai si sika. Hwnkhe oro khe toktwi bai oro munya kho. Hwnkhe oro khe mama ni bagwi dud muthungwi tongkha. Papa hwnkha khe bini nana muktwi lai paikha, hwnkhe tabuk khe wai borok bai tongkhna, hwnkhe tei toktwi simi mwkhang paikha, mai hwnkhe guitar boksa nai sasinai ta. Toktwi mui bo mwnwi lai tongkha, omo kari bai kheno ang thangsa. Manwi song pai. Tabuk hinkhe ang papa ni gana achukjak, hinkhe ma hinkhe tei kotor song mui kisa naina thango. Thayako thana naitok wngkha bo, tosi naitok mani bo. Wngkha papa. Hwnkhe muya kwtalo moso kwtal chana hinmani hwnkhe chini moso kwtal girja se je ang pogwi se tongo hwnkhe ma sawi se mui tongo. Hwnkhe next time muya teisa chaphuru se chasinai. Hwnkhe chwng mai chana achuklaikha toktwi mui tei wngkha muya undru hwnkhe ani loge hwnkhe chai tongo. Hwnkhe papa no bo ang no tuksinai. Thothoka. Hwnkhe ang khe chaptwi no mama no bo tugui tongo, bono bo kisa tuknai, hwnkhe ang khe chanai, hwnkhe papa khe chai painai, yang khe bini mwnai de sisai no, amoni bagwi hwnkhe bini mwnai no khe ma mwrwgwi tongo. Hwnkhe tini ni video no tei ang aswk kolok khlai liya, norok bai teisa malainai next video o, hwnkhe tini to hor bo wngwi thangkha, hwnkhe jotono hor kaham, jotono kaham tongbai di.